Prezidente Repúblika fó pose ba António da Conceição Kalohan nu'udar Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu dezignadu ba Suisa, ne'ebé rezidente iha Jenebra. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál, kuarta-feira, iha loron 12 fulan Fevereiru tinan 2025. Hafoin simu pose, Embaixadór António Kalohan halo kedas enkontru ho Xefe Estadu José Ramos Horta, hodi rona ideia no prioridade sira ne'ebé Xefe Estadu rasik hanoin kona-ba servisu ne'ebé mak embaixadór bele hala'o iha Jenebra. Hanesan membru ONU, Timor-Leste presiza partisipa iha sesaun hotu no iha diálogu sira, no Timor-Leste mós hola responsabilidade ativu nu'udar membru ONU. Em termos de kooperasaun bilaterál, no mós promove hanoin foun ruma ne'ebé mak defende ba kontestu Timor-Leste nian, bainhira hakarak halo dezenvolvimentu, inklui halo kooperasaun ho nasaun Suisa. Hanesan embaixadór ne'ebé maka la'ós primeiru postu mak ha'u, maibé iha ona embaixadór ruma ne'ebé maka liu tiha ona iha Jenebra. Sertamente, primeira prioridade mak ne'e tenke ser fó kontinuidade ba diplomasia ne'ebé maka embaixadór sira uluk ezerse tiha ona iha Jenebra. Ne'ebé ligadu mós ba Nasoins Unidas ninia organizasaun sira ne'ebé maka agora daudaun ne'e rezidentes iha Jenebra ne'ebá, inkluindu hanesan mós organizasoens internasionais sira seluk ne'ebé mós maka rezidentes iha ne'ebá. I ao mesmo tempo ezerse mós funsaun ida ne'ebé maka halo nafatin relasaun bilaterál ho Suisa, maske rai ne'e mós dook ba ita, i seidauk iha istória boot ba ita Timor em termos de kooperasaun, maibé nafatin ita tenke ser buka promove interese ida ne'ebé maka presiza atu dezenvolve ho governu da Suisa ne'e rasik. Ha'u hatene iha informasaun badak ruma ne'ebé mós maka ha'u lee hetan, ne'ebé Suisa iha mós apoiu ba sosiedade sivíl sira iha Timor, ba atividades pekena eskala iha Timor. I ida-ne'e sertamente atividades ne'ebé maka sira labele ezerse bilateralmente ho governu, mas sira mós bele halo atividades ne'e diretamente ho mós sosiedade sivíl sira, organizasaun sosiedade sivíl. Ne'e em termos de kooperasaun bilaterál. Atu kontinua servisu sira-ne'e i ao mesmo tempo promove tan hanoin foun ruma ne'ebé maka depende ba kontestu Timor-Leste ninian, bainhira ita hakarak atu hala'o dezenvolvimentu i mós buka halo parseria ho governu da Suisa. Segundu mak ne'e, hanesan ohin Embaixadór João Câmara, Sekretáriu-Jerál, hatete ona, katak atu ba fó kontinuidade ba servisu sira ne'ebé maka embaixadór sira uluk hala'o tiha ona. Ligadu ba kestoens de direitus umanus, ligadu ba kestoens resentes ne'ebé mak ita Timor foin daudaun tama, adezaun ba WTO, ne'ebé mós ninia rezidénsia ne'e iha duni Suisa ne'ebá, i mós kestoens sira seluk ne'ebé mós maka ita tenke akompaña ohin loron mundu globál ninian, la'o hela daudaun, entaun, ha'u hanoin, buat sira-ne'e maka sei halo. Pesoalmente, ha'u seidauk bele dehan saida maka ha'u hanoin hanesan prioridade loloos ba ha'u. Tanba ha'u tenke ser sei halo nafatin konsulta ho sede iha Timor, liuhusi Ministériu dos Negósius Estranjeirus, para depois bele fó orientasoens prioridades Timor ninian atu buka atu promove iha ne'ebá. Portantu, ida-ne'e maka ohin ha'u hanoin katak ha'u sei bele halo, maibé mós ohin oportunidade hamutuk ho Diretór Jerál, ho Sekretáriu Jerál, ami hasoru malu mós ho Señór Prezidente da Repúblika, atu rona Señór Prezidente da Repúblika ninia hanoin, ninia prioridades ne'ebé maka nia rasik mós hanoin kona-ba servisus ne'ebé maka embaixadór bele halo iha Jenebra ninian. Ne'e maka ohin mak rona orientasaun husi Señór Prezidente da Repúblika, i agora presiza tenke ser tuur lai kampu lai. Agora daudaun ne'e, ha'u mós hanesan primeiru, embora ha'u iha deputadu, ko'alia buat barak iha ne'ebá, sertamente kona-ba kooperasaun bilaterál, buat sira seluk ninian multilaterál, maibé, em termos de implementasaun loloos ne'e, iha kampu diplomátiku ne'e. Bom, imi hatene dehan katak ita ne'e tama ona membru das Nações Unidas. I kuandu ita tama ba membru das Nações Unidas ne'e, ita tenke ser partisipa iha sesoens hotu-hotu, ita tenke ser partisipa iha debates hotu ne'ebé maka akontese iha Nações Unidas ninian, i hanesan mós membru, ita mós bele hola responsabilidade ativu iha membrus ninian. Entaun, señór Prezidente fó konsellu. fó konsellu atu prioridades ne'ebé maka halo em termos de partisipasaun iha atu polítiku ruma ne'ebé maka hola iha Jenebra ninian, presiza atu konsulta mai Señór Prezidente da Repúblika, i presiza mós konsulta lai ho sede, hodi haree dehan katak Timor nia pozisaun mak ida ne'ebé mak di'ak. I Prezidente rekomenda, hanesan hanoin ne'ebé maka tenke ser modera situasaun, pondera didi'ak, molok hola desizaun ne'ebé maka reprezenta Estadu Timor. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.